Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe! Haleluya, haleluya! Ah, muvuge nk'abakiriye umuriro. Imana ishimwe cyane. Tuvuge nk'abakiriye umuriro. Haleluya, haleluya, haleluya! Aha biriko biraza. Haleluya, haleluya! Dufise umuriro mushasha. Haleluya! Dufise ibicaniro bishasha, dufise impwemu zisukuye. Haleluya, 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 haleluya! Jewe uko naje sikomeze. Haleluya! Uko naje sikomeze. Haleluya! Ibintu vyahindutse. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Nawe ndakwiteze kuko waje atari kumeze. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu abaha umugisha, Yesu abahezagire, Yesu abagire neza, Yesu abishure, Yesu abakoreko, Yesu asubira abuzure. Yesu, Yesu, Yesu asubira kuvugishe kandi ijwi ryiwe risubira riduge gusumba ayandi majwi yose mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Adushire kure y'urusaku, adushire kure y'abantu, adushire kure y'induru, adushire kure y'impano zacu, atwegereze hafi y'umutima wiwe. Haleluya, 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 haleluya! Ah, abantu b'Imana, ndavyizera ari hano, ndavyizera ari hano. Yesu ari hano, Yesu ari hano, Yesu ari ngaha. Ntashobora kudukoranya nk'uku ngo bari waca asiba. Oya, we waronse amahera ya bisi yo kuza, undi yaronse igitoro yatondeye indwi yose, washitse hama ngo Yesu aca asiba. Haleluya, haleluya! Asifiwe sana, abarikiwe sana Yesu, atukuzwe milele. Haleluya! Araryoshe Yesu, araryoshe gukorera, araryoshe gusenga, araryoshe kwicara imbere, araryoshe guteba imbere, araryoshe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Tugera twinjire mu ijambo ry'iki? Ijambo ry'Imana. Bantu b'Imana, isi ijambo ryo kuganduka, si ijambo ryo guca ku mazi, si n'iryo gukaraba, si n'irya mariage, si n'iry'amatongo. Iri ni ijambo ry'Imana. Haleluya! Iri ni ijambo ry'Imana. Haleluya! Nubwo nosoma gusa tukaca dutaha, ni ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya! Ngo ijwi ry'Imana ngo rirakokora ikibira, ngo rikaramburuza impongokazi. Bantu b'Imana, hama mu ijambo ry'Imana, ni ijwi ry'Imana riko riravuga. Urambwira gute kutaha uko waje? Urambwira gute ko usubira inyuma uko waje? Urambwira gute ko wasubirana inzigo wazananye mu rusengero? Nimba wagize izo ngufu zo kuyibika kuva ibintu byose byabereye hano, ijambo ry'Imana riko riravugwa. Haleluya! Uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana, ni umwanya wahariwe ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya! Shaka twige ku cigwa kivuga kumvira Imana. Haleluya, haleluya! Kumvira Imana, kumvira Imana. Vuga ati: "Kumvira Imana." Gira mugenzi wawe ati: "Kumvira Imana, kumvira Imana." Haleluya, haleluya! Haleluya. Isi iriko irakora ibishoboka kugira ngo aho uca hose uhasanga induru. Mana ishimwe. Isi iriko irakora ibishoboka byose kugira ngo aho uca hose uhasanga induru. Imana ishimwe cyane. Muhira induru, ku kazi induru, uri muri bisi induru, uri ku maguru induru, wicaye mu rusengero induru, ahantu hose induru. Haleluya, haleluya. Wuguruye telefone yawe, nta makuru n'induru, ibintu byose n'induru, n'induru. Kandi umenga birihuta, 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 bisa nkaho umenga biriko biratuma umuntu agenda. Imana ihabwa icubahiro. Nta mutima, nta bantu bagifise imitima iri hamwe, nta bantu bagifise imitima iri hamwe. Haleluya, haleluya. Nta bantu bagifise imitima iri hamwe. Abantu bose baraguruka, abandi barihuta, abandi ibintu byose. Ubu turi mu bintu bigenda byihuta. Jewe ndamuzi nyokuru wa nyokuruza wanje, ndamuzi. Imana ishimwe, naramubonye. Nyokuruza wanje ntiyafungura ibyo kurya batetse hari umuriro, donc ku rubeya. Muko murabitahura? Ku rubeya. Yafungura indya batetse ku makara. Ni ukuvuga ngo indya ibyo yafungura yarashobora kubiteka umunsi wose. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo byitonze, biritonda, biritonda, birasha, birasha, birasha. Mugabo ubu unye baragize n'ibintu bakubwira ati iminota 2, shhh, bagashiririza. Imana yawe icubahiro. Bavuga ati: "Wowe ushaka igitwara iminota ingati? Jewe nshaka iminota 2." Bakaca bagishiririza ubwo nyine, fyuka, ukaca ugenda. Imana ishimwe cyane. Ubuhinga bwaraje, nta kintu na kimwe ubu kicihuta, kicitonda, nta na kimwe. N'indya barazihutishije. Haleluya, haleluya, haleluya. None ukuvuga ngo shetani yaregeranije ibikoresho byose, byose, byose kugira ngo umuntu abeho adatuje. Dusomere muri Yesaya 30, Yesaya 30 verset 15, igice ca 15, Yesaya. Yesaya 30, igice ca 15. Umurongo wa 15 aravuga ngo: "Umwami Uhoraho, Uwera w'Abisirayeli, uku niko yari yaravuze ati: mu guhindukira no mu gutekana niho muzokirira, mu gutekereza no mu byizigiro niho muzoherwa inkomezi, ariko mwebwe ntimwabikunze." Amen. Haleluya, haleluya. Ufise igifaransa, umuntu afise igifaransa. Car ainsi a parlé le Seigneur, Car ainsi a parlé le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël. C'est de la tranquillité ngo c'est dans la tranquillité et le repos. et le repos. Imana ishimwe. Buke buke. Imana ishimwe cyane. Ngo c'est dans la tranquillité. Ubu nta bantu bari tranquille, nta muntu ari tranquille ahari. Oya, ntawe uhari. Wowe urashaka kumbwira ati nk'ubu unye pasiteri wanje ubu ndizeye je ko ari muri repos, ari muri tranquillité. Mugabo nibo barushe kudusumba. Hari induru zo muhira n'induru z'iwanyu, hamwe ariko arabanguranya abagwanye, ahandi ariko arumvikanisha abafitaniye inzigo. Ukamwumvikanisha umwaka wose, abantu bafitaniye inzigo, ukamara umwaka uriko urabumvikanisha. Umuntu umwe, babiri, umupasiteri ajejwe ishengero ry'intama dufate 600, ariko yumvikanisha abantu babiri umwaka wose, maka nawe bikanka, nawe mukankana, ukajamwo, ukaja uwa gatatu. Imana ihabwa icubahiro. Ni ukuvuga ngo uko nyene uza uramunanira, niko no mu mutwe utera umunanira, aremerwa kubera gutwara misi yose. Ariko ariyumvira: ni gute uyu muntu je ni igiki ntakoze gamana? Amasengesho yiwe agahinduka. Uriko uravyumva? Agahinduka ariko arasengera babana: ni igiki ntakoze? N'irihe jambo ntakoresheje? N'iyihe nyifato ntagize? Gushika naho mu mutima atangura kwiyumvira yuko atari umupasiteri, kubera we wamuhinyu. Umenga, Imana ishimwe cyane, umenga ayo majambo yiwe wayatsa agaciro, gushika naho nawe nyene yiyaka agaciro, akumva ati: ibyo ari byo byose nta ntama natumweko, kubera iyo mba naratumwe ku ntama yari kunyumvira. Siko ijambo rivuga ngo intama zanje zumva ijwi ryanje? Imana ihabwe icubahiro. Bavuga ati: ibyo ari byo byose iri jwi ntiryumvikanye, kuko si intama yanje. Imana ihabwe icubahiro. Donc nta repos, nta tranquillité, ntashobora kurondera ikiva ku Mana, ntibikunda. Hariho abantu kanaka mu rusengero byahuraguye, urakabona uri gukorera abantu bafise, uri kugerageza kwiyumvira ingene ukura ufasha umupfakazi, ingene ufasha umukene, sivyo? Ingene ufasha uwabuze icyo yambara, uwabuze icyo afungura, uwabuze minerval, canke umuntu nyene yabuze ahaba. Mugabo ntufashe umuntu kamere yaduze. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Ngo c'est dans la tranquillité et le repos, mu kuruhuka. Repos no kuruhuka. Que sera votre salut. Ngo niho hazova agakiza kanyu. Ni ukuvuga ngo ni iryo tuze, ni uko kuba mwituze no kuruhuka, ngo niho hazova iki? Agakiza kawe. Mana ishimwe. Hanyuma? C'est dans le calme. C'est dans le calme. Bantu b'Imana, bavuze ngo le calme, ahantu honyine maze kumva le calme ni ku mpanda. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Ku mpanda haratuje, ku mpanda haratekanye, nta kantu na kamwe wumva. Imana ihabwa icubahiro. Ngo dans le calme, aho hantu hanumye, aho hantu hahoze. Ubu muri ibi bihe byacu ntahabaho. Ngo Et la confiance. Et la confiance, no kwizigira. Que sera votre force. Ngo hazova inkomezi zawe. Imana ishimwe cyane. Ngo hazova inkomezi, hazova inkomezi muri uko gutuza, muri uko gutekereza. Imana ishimwe cyane. Ngo niho hazova agakiza kawe, kandi niho hazova n'iki? N'inkomezi zawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa rero ibi byose Shetani yarabihagurukije, kubera muri iyo nduru zose, izo nduru zose ziriko ziraba, Imana ishimwe cyane, biragoye ko wumva Imana iriko iravuga, nubwo yoba iriko iravuga. Amen, haleluya. Biragoye kumvira Imana utari kurumva. Ntushaka kumvira ijwi utari kurumva. Ryaramizwe, ryaramizwe. Nta hantu na hamwe uruhukira, nta hantu na hamwe uronkera. Naho uri muri bisi, convoyeur bariko arakubita ku mwango. Imana ishimwe. Kuva ku gituro winjiye gushika aho ugururukira, convoyeur bariko arakubita ku mwango, uwundi aba ariko ayumviriza iyi telefone muri haut-parleur, uwundi aba ariko aravuga, uwundi aba ariko atonora imicungwe. Hariho bisi uba wicaranye n'umuntu agenda aratonora imicungwe. Nukuri bantu b'Imana, odeur y'umucungwe irabishe, irabaza mu mazuru, iragira iki, akaca awutonora uwo mucungwe kuva wugiye ku gituro gushika. Umbarire ingene wewe woronka tranquillité aho hantu. Haleluya, haleluya. Rero biragoye kumvira Imana utari kurumva. Ikintu ca mbere muri uyu mwaka wo kwemererwamwo n'Uhoraho, Imana iduhe akaruhuko. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana iduhe akaruhuko, Imana idushire kure y'abantu, Imana idushire kure. Imana ihabwe icubahiro, idushire kure y'izo nduru. Uhoraho akugire umwe. Umwe mu bantu yiyegereje akabakura mu nduru za kino gihe. Haleluya, haleluya, haleluya! Umusaba gukure mu nduru, umusaba gukure mu nduru, umusaba gukure mu nduru, akuronkera akanya ko kuba wenyine. Haleluya, haleluya, haleluya! Kugira ngo ubashe kumva Imana, kugira ngo ubashe kumva ijwi ry'Imana. Imana ihabwe icubahiro, Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Kumvira Imana, kumvira Imana. Ndiko ndiga kuri rino jambo, naratangaye rwose rwose. Imana ishimwe. Kumvira Imana birafise inyungu ya yindi iteye ubwoba ku buzima bw'umwana w'umuntu. Haleluya, haleluya! Birafise inyungu iteye ubwoba ku buzima bw'umwana w'umuntu, birafise inyungu. Turaja kwiga abantu muri Bibiliya bumviye Imana. Haleluya! Uburorero bw'abantu muri Bibiliya bumviye Imana n'ingaruka yababaye ko kubera bumviye Imana. Haleluya, haleluya! Turahera kuri sokuruza wacu Aburahamu. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya! Sokuruza wacu Aburahamu, sokuruza wacu Aburahamu. Imana ishimwe cyane. Itanguriro, reka dusome Itanguriro, Itanguriro igice ca 22. Bon, cyari igice twari gusoma cose. Imana ihabwe icubahiro. Mugabo ndashaka duhere kuri 11, 11, canke uhere kuri 15, gira 15. Aravuga ngo: Ubishoboye araza kugisoma muhira kugira ngo atahure neza. Maze umumarayika w'Uhoraho ari mu ijuru arongera ahamagara Aburahamu ati: "Ndarahiye." Ndirahiye. Ati: "Ndirahiye, niko Uhoraho agize, kuko uzi ibyo ntunyime umwana wawe kandi ari kinege, eka mbere no kuguha umugisha nzowuguha, kandi no kukugwiza nzogwiza urubyaro rwawe Amen. rungane n'inyenyeri zo ku ijuru, kandi n'umusenyi canke n'umusenyi wo mu isesero ry'ikiyaga, kandi ruzokwegukira amarembo y'abansi barwo." Amen. Amen, haleluya, haleluya! Ni inkuru tumenyereye. Aburahamu, Imana yamusabye umwana. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo Uhoraho ageza amugeza. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo yamusabye umwana yari afise wenyene mu butama, naho nyine cyabaye igitangaza. Hanyuma Imana ikivuga ngo: "Uyu mwana genda umutange kw'ikimazi." Uko byanditse muri Bibiliya, handitse yuko Aburahamu bwakeye yazindutse afata nyamwana n'abakozi, Imana ishimwe cyane, n'imbugita n'inkwi, Imana ihabwa icubahiro, ajana nyamwana. Ntaho Bibiliya itwereka yuko Aburahamu yabajije ibibazo byinshi cyangwa yahaririye n'Imana. Imana yaravuze, arumva, aragenda. Haleluya, haleluya! Aburahamu aca aragenda uko nyene. N'umwana yaramubajije ati: "None dawe, ko inkwi zihari, ko n'umucanwa tuwufise, none ikimazi cyo kosereza Uhoraho kiri hehe?" Aburahamu aramwishyura ati: "Mwana wanje, ikimazi cyo Uhoraho ari bwironkere ikimazi cyo kosereza kumwosereza." Imana ihabwa icubahiro. Ari bwironkere ikimazi. Ni ukuvuga ngo wewe yavuga ati: "Ni Imana yambariye, niyo yampaye, niyo itoye, yarampaye, iratoye, sindiko ndayihaririza kubera ni Imana." Mu maso ya Aburahamu yumvise ko abwiwe n'Imana. Haleluya, haleluya! Erega umviriza, erega igitinyiro cy'Imana cyaragabanutse mu bantu. Icyo gitinyiro abantu kera baha Imana ntikigihari. Imana iravuga nawe ukavuga, ikavuga nawe ukavuga, cyangwa ibivuze ukabyegeza inyuma. Imana ishimwe cyane. Ariko Aburahamu yarumvise, yumva ni Imana imubariye, arahaguruka, aragenda, atwara icyo kimaze. Amaze gushika, Imana ibonye icyo kintu yakoze, ni ukuvuga ngo Aburahamu haciye hacuncubuka ikintu cyitwa amasezerano. Haleluya! Imana iravugishwa, iravuga ibintu, avuga ati: "Urubyaro rwawe nzorugwiza." Imana ishimwe cyane. "Nzorugwiza rumere nk'umusenyi wo ku kiyaga." Hanyuma Aburahamu, Imana ikivuga ati: "Abantu bose, abantu bose, abantu bose abazovuka inyuma yawe bose, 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 bose bazoherega umugisha muri wewe." Unyumvire icyo kintu, izo ngaruka zo kumvira Imana, ni ukuvuga ngo zirafata ama générations, génération, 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 gushika wewe uzoshike mu ijuru, abo bantu bakiri ko barajya ku kumvira Imana kwavuye kuri wewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Kumvira gusa ikintu kimwe wumviye Imana, ikintu kimwe wumviye Imana kikazogenda gikurikirana urunganwe, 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 gushika ibihe bitazoshira. Haleluya, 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 haleluya! Aburahamu ahinduka sekuruza w'amahanga, ahinduka isoko ry'umugisha, ahinduka umuntu abantu bose bazohezagirirwamwo kubera ko yumviye Imana gusa. Haleluya, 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 haleluya! Ukumvira Imana, ukumvira Imana, ukumvira Imana birazana impinduka mu buzima bwawe. Haleluya! Ukumvira Imana birazana ikindi kintu mu buzima bwawe. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Kumvira Imana kandi ni ukuyemerera ikaguhitiramwo. Imana ishimwe. Kwemera Imana ikaguhitiramwo, kwemera Imana ikaguhitiramwo. Guhitamwo turavyumva, faire un choix. Imana ishimwe cyane. Kugira donc nk'ubu unye nashaka gutora iki, mugabo Imana imbwiye ati: "Jewe nagutoreye iki." Imana ishimwe cyane. Haleluya! Reka dusome Itanguriro 13, ingaruka ziri ko Imana iguhitiyemo. Soma kuva kuri 10 gushika kuri 18, kuva kuri 10 gushika kuri 18. Itanguriro 10 13. Na 13, kuva kuri 10 gushika kuri 18. Amen. Aravuga ngo: Loti yunamura amaso, yitegereza ikiyaya cyose cyo kuri Yorodani, abona ko hari ibigera by'amazi hose, Uhoraho atararandura Sodomu na Gomora. Ico kiyaya cari kimeze nka rya tongo ry'Uhoraho, canke nk'igihugu ca Egiputa, ugiye werekeye i Sowari. Nuko Loti ahitamwo ikiyaya cose co kuri Yorodani, aragenda aja iburasirazuba. Ufata aka kantu ngo Loti ahitamwo, Loti ahitamwo. Imana ishimwe. Bahana inka. Aburamu aba mu gihugu c'i Kanani, Loti aba mu bisagara byo muri ca kiyaya, agenda arunguruza amahema, arinda ashika i Sodomu. Kandi Abanyesodomu bari abanyabyaha, bacumura ku Uhoraho birengeye urugero. Loti amaze gutandukana na Buramu, Loti amaze gutandukana na Aburamu, Uhoraho abarira Aburamu atunamura amaso yawe, uhere aho uhagaze aho, witegereze buraruko n'ubumanuko. N'iburasirazuba n'iburengerazuba. Iki gihugu cose ubonye ni wowe nzogiha n'urubyaro rwawe gushika ibihe byose, kandi nzogwiza urubyaro rwawe rungane n'umukungugu wo hasi. Amen. Namba umuntu yoshobora guharura umukungugu wo hasi, n'urubyaro rwawe narwo rwoharurwa. Va hasi ugendure iki gihugu iyo kiva kikagera, kuko ari wewe nzogiha. Aburamu yunguruza amahema, aragenda, aba iruhande y'ibiti bya Mamure byitwa Imyeroni biri Heburoni, abubakira Uhoraho igicaniro. Amen. Haleluya, haleluya. Aha turi imbere y'abantu babiri, umwe yihitiyemwo n'uyundi yacaguriwe n'Imana. Imana ishimwe cyane, haleluya. Bari batanguye imitongano kuko ngo icyo gihugu cyari cyanse ko bagikwira kubwo ubutunzi bari bafise, kubw'amasho bari bafise. Hanyuma Aburahamu aravuga ati: "Ntituzoshwana kubera twebwe dusa n'abavukana." Imana ishimwe cyane. Hanyuma aca aramubwira ati: "Enda raba aha hantu hose, nucagure aho ushaka." Haleluya, haleluya. Loti akoresha amaso ya Loti, yakoresheje amaso ya Loti, ngo abona ngo ibiyaya, ngo aho hantu ngo hasa ngo na jardin d'Eden, hasa no muri Edeni. Imana ihabwe icubahiro. Ngo kandi ngo hari hafi y'ikiyaga, hari muri vallée ndibatse. Imana ishimwe cyane. Donc hari hatotahaye, yabona ko inka zitazokwigera zibura ubwatsi canke amazi canke ibintu bitandukanye. Yarabona yuko aho hantu yatoye Aburahamu yamusigiye ahatameze neza. Imana ishimwe cyane. Loti no mu kwihitiramwo kwiwe ngo aragenda, ngo yegeze amahema, yegeze amahema, yegeze amahema, gushikashika i Sodomu n'Igoma. Imana ishimwe, haleluya. Muriko muranyumvaga, abantu b'Imana? Gushikashike i Sodomu n'Igomora, yegereza aho hantu amahema yiwe, ateramuyobora kuja hariya. Ngo aho hantu naho ngo abantu barakora ibyaha ku rwego rwo hejuru. Loti ngo amaze kuvana na Aburahamu, Imana ikiraza. Imana ishimwe. Imana ikiraza, Imana itangura kuvugana na Aburahamu kubera Loti avuyeho. Amen, amen. Imana ikurinde kuvuga wagiye. Haleluya. Ikurinde icyago cy'uko ivuga wagiye. Haleluya, haleluya. Ikurinde icyago yuko izosigarira avugisha abandi nawe wagiye, nawe wafashe ingingo ziwawe, nawe wamaze kwihitiramwo. Imana igasigarira abwira abandi, igasigara iribira amabanga abandi, igasigara iracira inzira abandi, ibereka aho bariko baraja. Imana ishimwe cyane. Imana ikurinde icyo cyago. Haleluya, haleluya. Imana ibwira Aburahamu, irabwira ati: "Iki gihugu." Ni ukuvuga ngo Aburahamu aho yacaguye hari haherekejwe n'ijambo ry'Uhoraho. Haleluya. Hari hasakajwe n'ijambo ry'Uhoraho, hari harinzwe n'ijambo ry'Uhoraho. Aho yundi amahema yiwe yakomeje aja mu banyabyaha. Ni ukuvuga ngo Aburahamu wewe ngo yaciye agenda ahaba ahantu impande y'igicaniro cy'Uhoraho. Haleluya, haleluya. Aba ngo impande y'igiti cy'imyeroni, ngo aho hantu ngo acahubaka igicaniro cy'Uhoraho. Ubwo abandi bariko baracumura, Aburahamu yariko arasenga, yariko arenyegeza, yari ku gicaniro cy'Uhoraho. Haleluya, haleluya. Uhoraho aguhe kuba hafi y'igicaniro. Haleluya. Aguhe kuba hafi y'igicaniro, agushire kure y'abanyabyaha, akuhe kuba hafi y'igicaniro. Haleluya, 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 haleluya. Uhoraho akurinde kuba kure y'igicaniro. Uhoraho akurinde kuba ahantu atavuze. Haleluya, haleluya. Ni bangahe, ni bangahe Uhoraho ahitiramwo umugeni, Uhoraho ahitiramwo umufasha, hanyuma akavuga ati: "Uyu si ndamushaka, si mwiza, uyu si mwiza, uyu mukobwa umwaye si we, si mwiza." Jewe nagusavye uw'amataye, jewe nagusavye uw'inzobe, jewe nagusavye bihava binanira kudekiriva abakobwa. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Si uyu nagusavye, uyu muntu mpaye ntiyize, azomaramaza. Abandi nibaba bariko baravuga Igifaransa, nabo bikaca munanira kuvuga Igifaransa. Nzocahe kandi jewe mfise diplôme, kandi jewe mfise abagenzi b'aba intellectuel? Uyu muntu ncaguriye nzomucanahe? Sinshaka. Haleluya, haleluya. Uhoraho ntanyinyurana, Uhoraho ntagwana, kuko yarashize ikintu mu muntu cyo guhitamwo, kwihitiramwo. Ubwo bubasha yarabuguhaye. Imana ihabwe icubahiro. Hanyuma ukaca ugenda ugahitamwo uwusa neza, uwufise amataye, uwufise kwa kundi wifuza n'amaso y'iwawe, atari amaso y'Uhoraho. Ukabona n'ibiyaya vyiza, ukabona n'ama jardin isa na jardin d'Eden, mugabo uwo muntu ariko aragufasha gusunika amahema, gusunika amahema gushika mu banyabyaha bo ku rwego rwo hejuru. Haleluya, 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 haleluya. Amaso y'umuntu abona ibikayangana, abona ibiriko biraca ibibatsi, abona ibintu biriko ibintu vy'imishwarara, mugabo amaso y'Uhoraho abona inzahabu iri indani epfo mu kuzimu. Haleluya, haleluya. Aratobora akabona inzahabu iri epfo mu kuzimu. Ubutunzi bw'icyo kintu Uhoraho ariko arashyira kw'amaso ntiburi hejuru, ntiburiko buravuza induru, ntiburiko bugenda buvuga inzogera. Oya, oya, burepfo indani mu kuzimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shengero, twataje. Haleluya. Icyo Imana iriko irashyira kw'amaso, icyo Imana iriko irashyira ku mutima, siki uriko urabona, siki isi iriko irakwereka, saha isi iriko irakuyobora, saha isi iriko iragusunikira. Oya, oya. Yaratubariye ngo iyi nzira iraga, iyi nzira iraga. Si mwiroro, si yiroro, si aho abantu bose bariko baraca, mugabo iyi nzira iraga, iraga, iraga. Bivuga ngo ntuzoshika n'ingoga. Hariho umwanya wo gufata urugendo kubera muri benshi muriko murasitana, muregeranye, nta kunyaruka kurimo. Haleluya, haleluya. Kumvira Uhoraho, kumvira Uhoraho, kumvira Uhoraho harimo ikiguzi cyo gutuza. Kumvira Uhoraho harimo ikiguzi cyo kurindira. Kumvira Uhoraho hari kimwe ikiguzi cyo kuruhuka. Ruhuka, ruhuka, ruhuka. Hagarika kwiruka, hagarika kwiruka. Mbega uri kuriruka uja i Dubayi, niho Uhoraho yakubariye ko amariba yawe ari hari? Ko ugomba uje Arabiya Sawudite usize abana, niho Uhoraho yakubariye ko amariba yawe ari? Cyangwa uri kuraja kubaka amahema i Sodomu, cyangwa uri kuregereza i Gomora? Haleluya, haleluya. Uyo mugabo ugira uje ko ninde yakubariye ko Uhoraho yamushimye? Hariho umwana yadushingiye ntawe, abantu b'Imana, ahantu twahuriye duhurira, yaradushize hasi, idini riramenagurika, imitima iraca bugufi. Asenga muri Katolike, pasita ni Umukatolika, ndakubwiye ni Umukatolika. Mugabo nagira ndakubwire, ni bake hano bohagararana kubw'ubuzima afitaniye n'Imana. Haleluya. Uwo mwana yaratubariye ati: "Umunsi wanje Imana irawuntegurira neza, nkagenda ndiko ndaca aho yanyeretse, aho yanyeretse, aho yanyeretse. Duhejeje ku mugoroba nkayibwira: 'Mana, dutahe, turahejeje.' Ngo Imana ikamubarira ngo: 'Ya, ngo hari ibindi ndakubikiye, rindira.' Akaca arinde." N'umukato navuze, n'Umukatolika, avuga mu ndimi zitamenyekana. Haleluya. Avuga indimi zitamenyekana, atize ku baporoti. Atize ku madoctrine, atize ku madini, yasunikiwe na Mutima Mwera. Haleluya, haleluya! Abayeho ubuzima buteye ubwoba. Yadushingiye intahe, aratubwira ngo haraje umusore muremure yo kwifuzwa, ariko aramurondera. Nawe nyine yumva umutima wiwe usa nkaho umushize kw'amaso. Ngo atashe mu ijoro, ngo arabaza Imana, ngo hanyuma ngo Imana ngo ica mwishura ngo "Je l'ai rejeté." Haleluya, haleluya! Mbega mu nduru urimwo, mu mishuhire urimwo, wokumva ijwi rikubwira ngo "Je l'ai rejeté", namwanse? Bahora bavuga ngo umuntu ari mu rukundo ntahanurwa, umuntu ari mu rukundo ntahanurwa. Nibyo, haleluya, haleluya! Mugabo wewe yaricaye, atashe minsi yose yamabaza Imana iki inye, iki inye, iki inye, iki inye. Imana, twe twamubwiye ati mwengira mugira appel vidéo, we n'Imana mugira appel vidéo, kuko ntiwambwira yuko muvugana kuri ya majwi. Imana ishimwe! Haleluya, haleluya! Iramuhanagura, mwana ararekura. Yatubariye ati uwo turi kumwe ubu, Imana yaramunzaniye, iranyemeza, irampa ikimenyetso ko ari we. Ati hari abantu bagerageje kudutandukanya, hanyuma ku bwanje ndamuhevye, siwe noba mpevye, noba mpevye Imana yamumpaye. Icyo kintu caranyiganyije. Haleluya, haleluya! Ibintu Imana yaguhaye, uriko urabyidogana cyangwa uriko urabishimira Imana? Wumva utobirekura, kuko ubirekuye wumva wowe urekuye Imana yabiguhaye. Haleluya, haleluya! Kumvira Imana, kumvira Imana, kumvira Imana. Vuga ati kumvira Imana, kumvira Imana, kumvira Imana. Haleluya! Bikira Mariya, Bikira Mariya, Imana ishimwe cyane. Haza umumarayika, aramubwira ati uzosama inda, uzovyara umwana w'umuhungu, kandi iyo nda ngo uzoba wayitewe na Mpwemu Yera. Bikira Mariya aravyumviriza, hanyuma aca avuga ati jewe ndi umusavyi w'Uhoraho, nibibe nk'uko ushaka. Haleluya! Jewe ndi umusavyi w'Uhoraho. Kandi amakuru y'umukobwa yatwaye inda yari ayazi neza, ingene bica bikurikira. Alo, haleluya, haleluya! Nk'ubu kazi ubona umukozi w'Imana, ni umukozi w'Imana, ni umumama pasiteri, ni umuntu wemera, aja afise indaga muri église, hama akaca agusigurira ati ni ukuri iyi nda ni iya Mpwemu Yera. Oya, reka ndeke kuvuga umumama, umukobwa avuga pasita, akadodora mu biro: "Pasita, burya jewe ndafise inda, hanyuma iyi nda ni iya Mpwemu Yera, Mpwemu Yera yanteye inda." Pasiteri acahamagara polisi: "Polisi, ntuzogaruka ku ruhimbi." Tenga, kuraho, jana hariya kure. Kure, jana, jana, jana. Uyu muntu kanaka, kubera ibyaha yakoze, turamuhagaritse mu rushengero. Itangazo, itangazo, itangazo! Haleluya! Namuhaye shetani, tumuhaye shetani. Twe turamukaravye, turamukaravye nk'urushengero, amaraso yiwe ntituzoyamubazwa. Haleluya, haleluya! Ibyo bintu muri Bisirayeli sibi, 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 bakwicisha amabuye. Ibyo byose Mariya yari abizi, mugabo ntiyahaririye. Yaciye avuga ngo iki? Ndi umusavyi w'Uhoraho. Haleluya, haleluya! Jewe ndi umusavyi w'Uhoraho. Ubu Imana yaciye imubwira ngo guhera uno munsi abantu bose bazokwitwa umuhigwe. Wewe Mariya, guhera uyu munsi urunganwe rwose, amageneration yose azokwita umuhigwe. Azokwita umuhigwe. Mariya, Bikira Mariya, nibaza ko ata minota 10 ihaca ati abantu bariko baramucisha mu kanwa. Imana ishimwe. Yaba mu buryo bw'ishapure, yaba mu buryo bwa wewe muporo turi kuhariya n'umukatolika, yaba mu buryo ubu canke bundi, yaba Bikira Mariya n'umuhigwe. Muguma muriko muramuvuga, mubishaka mutabishaka. Haleluya! Kubera yumviye. Uzoba uhari uvuga ati: "Ivyo by'amashapure sinavyemera, iby'amashapure, ivyo amashapure, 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 amashapure." Mugabo ukaca uhereza yo: "Bikira Mariya n'umuhigwe." Haleluya, haleluya! Kubera kumvira, kumvira, kumvira atitayeho ingaruka. Haleluya, haleluya! Mugani wa Bibiliya: "Mvuge nde, ndeke nde?" Amen. Intumwa, aba apôtres, intumwa. Yesu yaraza agashika ku kiyaga, agasanga bariko bararoba. Mirikira, Imana ishimwe. Ntiyigeze yiperezanta. Yesu ntiyigeze avuga ati: "Jewe ndi Yesu, ndi umunyanazareti, mvuka kwa Yosefu, naje mu buryo bw'igitangaza, mama wanje ni Mariya." Yarashika agashika ngo: "Nkwirikira." Akaca asiga rwa rusenga aho nyene, agasiga umuryango wiwe, agasiga byose vu, agakwirikira umuntu atagira inzu abamwo, atagira resitora, atagira ahantu bagurira impuzu, atagira ikintu na kimwe, umugabo yambaye ikanzu gusa n'amasandari. Haleluya, haleluya! Agaca amukurikira, hanyuma ntatore umwe, agatora babiri bavukana, bagaca bamukurikira. Ntibasezeye abagore, ntibasezeye basene, ntibagize iki. Uwigeze kubibaza ngo aje gusezera, ambwira ati: "Reka abapfuye bahambwe nabo." Haleluya! Ngo nje guhamba data, wamenga ni ikintu, ni icireguzo gifashe kameme. Ntibohamba papa wawe udahari. N'abari Buraya barariha amatike y'ibihumbi by'amadolari bakaza guhamba data. Mugabo umuntu yagomba aje inyuma y'urupangu, dufate nk'ubavuye ngaha agiye kumuhamba kuri rujya rupa, aranga ati: "No, bareke bariya nyene bapfuye, bagume bahamba bapfuye." Aratutse naso nabi wanyu bose, yabise bose abapfu. Haleluya! Mugabo uwo mugabo ukamukwirikira tu, ukumva umenga wo mukwirikira yabakuye mu vyashara. Umviriza, abo bantu ntiyabakuye bariko baraseka, yabakuye mu vyashara. Hari abariko bararoba ifi ico gihe, nibaza ko arizo zari zivumye gusumba igitoro. Imana ishimwe, zari zigezweho, ifi zari zigezweho. Bibiri iguma ivuga ibintu by'amafi byo kuroba, by'amafi. Imana ishimwe. N'igihe Yesu yari yapfuye akazuka, bari bisubiriye kuroba. Harimo idiri eme, harimo idiri. Urumva, hanyuma abatipe abandi bariko bitoreza ikori, barivye, ayandi barayabitse n'abaduwaniye yarabitse amahera, yaragize iki, amusanze ahantu ku kazi ariko aratoza ikori. Haleluya, haleluya! Agaca amubwira ati: "Wewe nkwirikira." Agaca asigana rya kori yariko aratora, agaca amukurikira n'aya mahera yarafise mu ntoke, yamutoye, aramukwirikiye. Imana ihabwa icubahiro. Abo bantu kubwo kumvira Imana, abo bantu kubwo kumvira Imana bari 12, mugabo barakijije isi yose. Haleluya, haleluya! Kubwo kumvira Imana, na bugingo n'ubu, na bugingo n'ubu, na bugingo n'ubu turiko turavuga, nibo karorero rukristo dufise. Haleluya, haleluya! Ngo ishengero ngo azoryubaka ku matanguriro y'intumwa n'abavugishwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Bafise amazina ya rurangirana. Abo bantu mu gupfa kwabo ntibapfuye, ntibabahambye muri memorial. Ni pompe funèbre novuga ko ikaze ngaha mu Burundi. Oya, bamwe barabacuritse, abandi barabokeje, abandi babataye mu bizinga, abandi bagize iki. Nta kintu na kimwe isi yabakoze ko cari gutuma abo bantu tuguma tubavuga. Haleluya, haleluya, haleluya! Mugabo kubwo kumvira Imana, gushika iyi saha turacazingura muri Matayo, turacaja muri Mariko, turacaja muri Luka, turacaja muri. Imana ishimwe kubwo kumvira Imana, kubwo kumvira Imana, kubwo kumvira Imana. Ndakwifurije kumvira Imana, ndakwifurije kumvira Imana, ndakwifurije kumvira Imana, ndakwifurije kumvira Imana, ndakwifurije kumvira Imana. Isezerano ry'umuntu yumviye Imana nigiwe n'uruvyaro. Haleluya, haleluya! Hariho umugabo umwe rero atumviye Imana. Akarorero kamwe ngire nta nifuje guteba kubumviye Imana gusumba kubatumviye Imana. Haleluya! Umu type yitwa Yona. Yona, Yona, naho wovyara umwana ukamwita Yona, ubwo nyine abantu bose bacabona ko ako kana nikazokumvira. Haleluya, haleluya! Yona, amakuru ya Yona, igitabo ca Yona giteba kiriko kiravuga ingene yari mu rufi, ingene yari mu ruzi, ingene igitabo ca Yona giteba kuri Yona gusa, ariko aragarariza. Mwumve, abantu bagarariza, abantu batumvira bararinda. Hari akantu nasomye kambabaje. Yona, Imana yateje umuyaga mu kiyaga, urahuhuta ubwato, ibiki n'ibiki, abantu baragenda, ati: "Ninde duteje ibyago? Ninde?" Abantu bari bazi kera yuko Imana zarakora. Mvuze Imana zarakora, ni ukuvuga ngo n'izindi zaraheyajisa. Haleluya, haleluya! Urahuhuta, urahuhuta, urahuhuta. Mugabo umuntu yitwa Yona, ariwe yateje ibyago, ngo yari ahantu mu mfuruka, ngo yisinziririye. Haleluya, haleluya! Umuntu atumvira Imana aba yarazimije, aba yarazimije na conscience, aba yarazimije, sinzi, agatima muntu kaba karazimye, ibiriko biraba byose yigonera. Kuko utumviye Imana utegereza kuba mu bihuhusi, utegereza kuba mu isurira, utegereza kuba mu bintu. Mugabo ibyo bintu minsi yose ukaba muri kurabisigura, ukaba urashaka kubisigurira abantu, ukaba urashaka kubyumvisha abantu, hanyuma ukabisinzirira, ukabitorera mu itiro. Haleluya, haleluya! Ugategereza, ukaguma wisigurira, wisigurira, wisigurira. Imana yarakurondeye, yarakurondeye, uguma uriko urabisigura igituma. Haleluya, haleluya! Yona barateba baramufata, basanga ariko aragona. Amubwira ati: Namba bamwise ngo wagikazatiro. Imana ishimwe cyane. Ngo wagikazatiro, urasinzira natwe turiko turapfa. Mbega aho wuruwahe? Ngo jya Muheburayo, ngo nemera Imana, ngo yaba. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Ngo nubaha Imana. Mugabo akaca ahereza ngo: "Urumva, ngo nije nabateje ibyago." Yaciye aza kubabwira mu nyuma ngo niwe yabateje ibyago, ngo rero ngo solution ngo ni munterure, ngo munterere. Kandi umunsi umwe narigeze kwakira umuntu, hanyuma acambwira ngo: "Jewe ngo simbesha, ngo ni ukuri, ngo ndi umupasiteri." Imana ishimwe! Ngo ndi umupasiteri. Gatangura kunyiganyiza, ati: "Uno munsi ho ndatomboye, ngira nakira umuntu aza kuvuga amakuru." Yo aravuga, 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 acambwira ati: "Ariko rero rindira madamu asohoke, tice ndakubwira ikintu." Imana ishimwe! Madamu asohotse, ngo: "Niko na bibi wa pili, ngo tena tushazaa mtoto." Ngo ndabasavye ngo madamu ntabimenye, yogo ntabimenye. Aho yatanguye ariko arantetekemesha ngo jende umupasiteri. Haleluya! Nayo na nawe ati: "Ewana, jewe nubaha Imana, nubaha Uhoraho Imana, jewe ndi Umuheburayo." Ico ubwo bwoko bwari buteye ubwoba, ubwoko bw'Abaheburayo bwari buteye ubwoba. Haleluya, haleluya! Hanyuma bamuterera. Mu kiyaga, urufi ruramutwara iminsi 3, agenda i Ninewe. Uhoraho yavuze ngo ico gisagara ca Ninewe, ngo kugira ukimare wakizunguruka iminsi 3, iminsi 3. Umuntu yitwa Yona, kubera inzigo afise, yazungurutse rimwe ryo kwikurayo. Abantu bikurayo ntimubazi, abantu bikurayo ryo kwikurayo. Acavuga ngo mu minsi 40 ngo nimutihana, ngo iki gisagara guhoraho azokirimbura. Ibaza ko yabivuze ariko ararira. Hanyuma burya abo bantu ntibakijijwe nuko Yona ari we yagiye kubivuga. Abo bantu bakijijwe n'amakuru. Amakuru umva, hariho abavyumvise baca bakwiragiza amakuru. Bakwiragije amakuru, bishikira umwami. Umwami niho yaca avuga ati, afata amagunira, barasenga. Imana ishimwe cyane. Hanyuma barihana, bahindukirira Uhoraho. Iyo mpinduka yariko iraba, Yona yaramubabaje. Yaguma afise inzigo uko kuntu abantu bariko barahinduka. Wibaze kandi umviriza, icyo gikorwa ca Yona yagikoze umunsi umwe. Yavuze uko nyene acarigira. Bibiliya iriko iravuga Yona mu bikorwa yakoze, ivuga umurongo umwe gusa wundi, ivuga ngo yavuze gutya anye acarigira. Haleluya, haleluya! Yona igitabo ciwe gifise ibice bine, naho nyene vyari ibyo guharira n'Imana. Nabonye ingene ico gitabo caheze, ndavuga: "Ivya Yona vyaheze gute?" Imana ishimwe. Vyahereye mu guharira. Ntibatubwiye ko yigaruye, ntibatubwiye ko yavuye muri ca musi ya ca giti, ntibatubwiye ikintu na kimwe. Uhoraho nta suite yasubiye gushira kuri Yona, kubera ntiyari yamwumviye. Alo, haleluya, haleluya! Kumvira Uhoraho, kumvira Uhoraho, kumvira. Haleluya! Reka duhereze ku ijambo rimwe. Haleluya, haleluya! Vyaheze neza. Gira mugenzi wawe ati: "Vyaheze neza, vyaheze neza, vyaheze neza." Abaroma 5:19. Ntitwogenda tutavuze Yesu. Haleluya! Ntitwogenda tutavuze Yesu. Abaroma 5:19, urisomeye pasita usemerera. Haleluya! Abaroma 5:19. Kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwatumye benshi bacika abanyabyaha, niko kuyumvira kumwe Ngo niko kuyumvira kumwe kuzotuma benshi bacika abagororotsi. Kuzotuma benshi bacika abagororotsi. Haleluya, haleluya! Niko kuyumvira kumwe kuzotuma benshi bacika abagororotsi. Haleluya, haleluya! Uracafise akaryo ko kumvira Imana, uracafise akaryo ko guhindukira, uracafise akaryo ko kubihindura, kubera kubwo kumvira kumwe. Haleluya! Kubwo kumvira kumwe ngo kuzotuma benshi bacika abagororotsi. Haleluya, haleluya! Yesu ni umugabo akomeye. Yesu yaraje guhindura amateka. Umviriza, ibitabo byawe ntibizogaruka kuri bine nka Yona, ariko ibitabo byawe bizoba iby'ibihe bidashira kubwo kumvira kumwe. Yesu Umunyanazareti, Yesu Umunyanazareti atabonye ko kumira ku bumana aricyo yokumira ko, ariko yiyambura icubahiro, aramanuka, araganduka gushika ku rupfu, kugira ngo uyu munsi we. Haleluya, haleluya, haleluya! Kubwo kumvira kumwe, kubwo. Munsi urafise akaryo kubwo kumvira kumwe. Uyu munsi kubwira ijambo uraza guhindura. Kubwo kumvira kumwe, izo nduru ziraza guceceka. Ngo uyu ni umuntu ki imiyaga n'ikiyaga vyumvira? Uyu ni umuntu ki imiyaga n'ikiyaga vyumvira? Ninde ashobora gucecekesha imipfunda? Ninde ashobora gucecekesha ikiyaga? Ninde ashobora gucecekesha iyo mipfunda yose? Ni Yesu w'Umunyanazareti. Yumvire! Haleluya, haleluya! Ni Yesu yumviye, ni Yesu yumviye kugira ngo utishima, kugira ngo utavuga ngo ni ukwawe kugororoka, ariko kubwo kumvira kumwe gusa rwe. Haleluya! Kubwo kumvira kumwe, kubwo kumvira kumwe, kubwo kumvira kumwe, benshi bazohabwa ukugororoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Urahiriwe wewe wizeye, urahiriwe wewe wizeye, urahiriwe wewe wizeye, urahiriwe wewe wizeye, kuko Umwami Imana ari kumwe nawe. Haleluya, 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 haleluya! Ntufate akarorero k'abatumviye. Turafise akarorero kamwe, ni Yesu Umunyanazareti, ni Yesu Umunyanazareti, niwe yumviye Data. Ninde yobumbura iki gitabo? Ninde yomenagurira ishashara? Ninde yobumbura iki gitabo? Ninde, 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 ninde? Imana irabaza mu ijuru, irabaza ikuzimu, irabaza mu isi, ngo habura n'umwe, habura n'umwe. Ngo ariko umwagazi w'intama w'Imana atagira agasembwa, atagira agasembwa, araca bugufi, aramanuka, aravuga ati: "Jewe ndashobora kukibumbura, jewe ndashobora kukibumbura, jewe ndashobora kukibumbura, jewe ndashobora, jewe ndashobora, jewe ndashobora gucungura umunyabyaha naho ntazi icyaha icyo ari cyo. Jewe ndashobora kuba muri urya mubiri w'ibyaha naho ntazi icyaha icyo ari cyo. Jewe ndashobora kuba muri irya nzara naho ntigeze kumenya inzara icyo ari cyo. Jewe ndashobora kuba muri arya mageragezo naho jewe ntigeze nkora icyaha. Ndashobora." Ubu utigeze kumenya icyaha. Haleluya, haleluya! Yesu Umunyanazareti, Yesu Umunyanazareti. Ku bwa Kristo urabishobora, ku bwa Kristo urashobora kumvira, ku bwa Kristo urafise izo ngufu, ku bwa Kristo urafise iyo capacité, ku bwa Kristo urashobora kunesha icyo kintu kigutuma utumvira. Urabishoboye, urabishoboye, urabishoboye mwene data, kuko kumvira kumwe kuzotuma sabika igihe gusa nabi igihe kizoza. Haleluya, haleluya! Haguruka ku maguru yawe, haguruka ku maguru yawe, haguruka ku maguru yawe. Haleluya! Ushobora kuba uri ngaha ukavuga ati: "Jewe ndashikana amashikanwa, jewe ndaza mu rusengero, jewe ndi mu bikorwa by'ishengero." Imana iraraba ivyo, iraraba ivyo. Mugabo Imana biravuga ngo si bimazi ishaka, ariko umutima wumvira, umutima wumvira niwo uhimbara Uhoraho. Si bimazi Uhoraho ashaka. Mwe wese ku giti ciwe, aha canke hariya, hari aho utumviye Uhoraho. Hari igihe ijwi ry'Uhoraho ryakuje ko hari ikintu caje kirakumenyesha ko Uhoraho yavuganye nawe. Hari umuntu yakuvugishije, urumva ko Uhoraho yavuganye nawe. Ubwo ivyo bintu uguma uvyegeza inyuma, uguma uvyegeza inyuma, uguma uvyegeza inyuma. Harateba haragera igihe ivyo bintu urabihagarika. Nagomba ngo uri uyu mwanya tanga urukora isengesho ryo kwihana, tanga urukora isengesho ryo gutunganya imbere y'Imana, tanga urusaba ikigongo Imana igihe utayumviye, igihe wayigararije. Haba mu nyifato, haba mu majambo. Hari igihe umuntu arengerwa n'ibyo arimwo, akarekura amajambo adashobora gusubiramwo, atovugirwa imbere y'Uhoraho, mugabo ukayamubwira. Hariho abavuze ngo: "Mana, nutankorera iki, ntusubire kuntuma, nutaburanshikana kw'iki kintu, ntihagire icyo usubira kuntuma. Nimba warantumye kugira ngo nce muri ibi bintu, ibi bintu ndabihagaritse, ndabivuyemwo, si nk'ibishaka." Ahantu hose utumviye Uhoraho, ahantu hose utumviye Uhoraho, ahantu hose yakubujije ukamugarariza, ahantu hose uri kuremezwa mu mutima yuko Imana yavuganye nawe urayigarariza, ndakwinginze mwene data, fata akanya ko kwihana, fata akanya ko gutunganya n'Umwami, ukize uruvyaro rwawe, ukize ubugingo bwawe, nawe wikize, ukize n'uruvyaro rwawe. Senga, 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 senga. Sinavuze ngo hagire wumva yuko atumviye Uhoraho. Ndazi ni twese, ndazi ni twese, muri iki canke kiriya hariho ico utumviye Uhoraho. Muri iki canke kiriya, ntihagire uwikuramwo, ntihagire uwikuramwo, ntihagire uwishira ku ruhande, ntihagire uvuga ngo jewe, ngo jewe. Mu minsi yawe, mu minsi yose, mu myanya yawe. Pasiteri yavuze ikintu cyo kugunga imyanya Uhoraho, yavuze icyo kugunga amafaranga Uhoraho. Urabizi neza yuko hari itegeko ribivuga rya Bibiliya cyerekeye gutanga, ku cyerekeye guha umwanya Uhoraho. Mwene data, suka umutima wawe, suka umutima wawe, suka umutima wawe, suka umutima wawe, suka umutima wawe. Uri kumwe n'umuntu uzi yuko atari rwawe, uri kuraba mu bintu uzi yuko atari iby'Uhoraho, uri kurakora ibintu utazi ko ari iby'Imana. Urabizi neza, urabizi, urabizi, urabizi neza. Suka umutima wawe, fata ingingo uyu munsi, fata ingingo uyu munsi, fata ingingo uyu munsi, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ushobora kuba uri umugore wa kabiri, ushobora kuvuga ngo ni umugabo niwantunze, uyu mugabo turafitaniye abana, uyu mugabo, uyu mugabo, uyu mugabo. Oh, ndakwingize mwene data, fata ingingo, umupfumu utazoza ku bana bawe, umupfumu utazoza ku bana bawe. Rekura umugabo w'abandi, reka umugabo w'abandi, reka umugabo w'abandi, reka kubabaza uwo mugore, reka kubabaza uwo muryango, reka kwiba uwo muryango. Hagarika ibyo urimwo, hagarika ibyo urimwo. Inshuro nyinshi Uhoraho yarabikubariye, inshuro nyinshi Uhoraho yarakwavatishije, inshuro nyinshi nyinshi cyane warabirose mu nzozi, warabibwiwe n'abavugishwa, warabibwiwe. Hagarika, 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 hagarika. Ushobora kuri hano utumvira ababyeyi, waragararije, ntawe ugukorako. Uwuvuze uvuga ngo ugiye ku rusengero, uvuga ngo ugiye kurara mu makesha, uvuga ngo ngiye mu bikorwa by'ishengero, pasiteri yampamagaye, umurongozi uyu yampamagaye, aba intercesseurs bampamagaye. Mwene data, umuvyeyi akaba yaratunuye, utari kurumvira Uhoraho, utari kurumvira Uhoraho, utari kurumvira Uhoraho. Ndakwinginze uyu munsi, niwihane, niwihane, subiza amaso inyuma, subiza amaso inyuma, uhagarike ibyo urimo, uhagarike ibyo urimo, uhagarike ibyo urimo. Birabwira ngo mwubahe ababyeyi, mwubahe ababyeyi, mubone kuramba, iminsi yanyu ibe myinshi. Haleluya, haleluya. Ndasenga ngo habe ukwihana, ndasenga ngo habe ukwihana ku muntu wese, habe ukwihana ku muntu wese, habe ukwihana ku muntu wese, habe ukwihana mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Ku muntu wese habe ukwihana, ku muntu wese habe ukwihana. Ubugararizi butandukanye, wagararije umugabo wawe, wagararije umugore wawe, ntiwumviye Uhoraho ku by'urugo cyangwa ku ijambo ry'Imana, ndakwinginze habe umwanya wo kwihana, habe umwanya wo kwihana, habe umwanya wo kwihana. Haleluya, haleluya. Turi imbere yawe, Mwami, turi imbere yawe, turi imbere yawe, turi imbere yawe, turi imbere yawe. Turatakambye imbere y'inyonga zawe, turatakambye imbere y'ubuntu bwawe, turatakambye imbere y'ubuntu bwawe, turatakambye imbere y'ubuntu bwawe, turatakambye imbere y'ikigongwe cyawe, turatakambye imbere y'ikigongwe cyawe. Duhindurire, Mwami, dukure mu byaha turimwo, dukure mu bugarariji turimwo. Turiko turakwegera abana bacu, turiko turakwegera, Mwami, abadukomokako. Tugirire ikigongwe, Papa, tugirire ikigongwe, Papa, tugirire ikigongwe. Dutunganye rwose, Mwami, dutunganye rwose, Mwami, dutunganye rwose, Data, dutunganye rwose, Mwami, dutunganye rwose. Duhe imitima imenetse, duhe imitima iciye bugufi, duhe imitima iciye bugufi, imitima yumvira.